Dans la poussière du monde, j'ai vu un enfant parler au silence. Pas avec des mots, non. Avec la paume posée contre une corne immense. Comme on touche une montagne pour vérifier qu'elle respire encore. Le troupeau avançait lentement, des fantômes à quatre pattes, dans une mer de cendres et de lumière, et lui, petit battement d'homme. Au milieu des géants, on lui a peut-être appris que la force faisait du bruit, que les puissants écrasaient, que le monde appartenait à ceux qui frappent plus fort. Mais regarde cette image. Le plus grand ici, ce n'est pas la bête, c'est la confiance. Cette confiance fragile qui tient debout sans armure, sans mur, sans drapeau, sans autre protection qu'une respiration calme. Le garçon ne possède rien, pas de costume, pas de couronne, pas même de chaussures pour impressionner la terre. Et pourtant il tient tête à deux lances tournées vers le ciel. Comme si le courage n'avait jamais eu besoin de muscles. Comme si être vivant, c'était simplement savoir approcher ce qui pourrait nous détruire sans haine dans les mains. Moi je regarde cette corne et j'y vois les croissants de lune qu'on accroche dans les nuits africaines pour éclairer les mémoires. J'y vois les ancêtres, les récits transmis autour du feu, les voix anciennes qui disent respecte ce qui est plus vieux que toi. Parce qu'aujourd'hui, on traverse tout sans regarder. Les villes mangent les horizons, les écrans remplacent les étoiles. Et l'homme moderne court tellement vite qu'il ne sait même plus écouter le souffle d'un animal. Mais cet enfant, lui, sait. Il connaît le langage sans alphabet. Le dialogue des peaux, des regards, de la poussière qui colle aux jambes et des silences qui rassurent. Il sait que dominer n'est pas comprendre. Alors il pose sa main avec la douceur d'un serment. Et la bête accepte. Tu te rends compte, dans un siècle rempli de guerres miniatures, de commentaires venimeux, de gens qui mordent pour exister, voilà une scène où un humain et un animal gigantesque réussissent encore à se faire confiance. Ça devrait suffire pour redonner foi au monde, parce que cette image ne parle pas de sauvagerie, elle parle d'équilibre, d'un pacte ancien entre l'homme et le vivant, un pacte qu'on oublie chaque fois. Qu'on bétonne une forêt, qu'on tue pour le trophée, qu'on transforme la nature en décor de publicité. Mais dans cette poussière blanche, au milieu des ombres immenses, un enfant rappelle doucement: nous sommes petits. Petits face à la terre, petits face au temps, petits face aux créatures qui existaient avant nos frontières. Et peut-être que la sagesse commence là, quand la main cesse de vouloir prendre, quand elle apprend seulement à toucher. Alors le troupeau continue d'avancer. Le vent soulève le sol, les cornes découpent le ciel, et moi je reste là, figé devant cette image, à penser qu'il existe encore quelque part des humains capables de marcher sans casser le monde sous leurs pas.